Mais que t'es soyeux. Tiens, les ov'là, les plaches sportifs. Achteure, laiche-mi rouetcher les fraîches nouvelles ben am'naise, hein. Mais, dis, in busiant ben, ch'est tout d'même fell'mint drôle, m'n amour. Te n'sais vint des djous pour m'laicher tranquille 5 minutes. Allez, barbieux de Lille, quoi ch'que ch'est que t'as cor vu ? Ben allez, honnêtemint, ravise ichi. I a huit doublées pages de gazette qu'in parle ed tous les sports. Et i n'a fant qu'chinq lignes sur l'exploit d'eune femme sportive. Cha veut quand même tout dire, hein, non ? Z'avaient biau faire, les femmes n'ont pas leu plache dins l'sport. Tout i est dit. Te vos bin, tin, t'n'as jamais aimé d'faire du sport. In l'vot tout d'suite à t'carrure. Et j'cros bin qu'ch'est ainsin dins l'physionomie des femmes de n'pas ête faites pour les exploits sportifs. Quoi ch'que ch'est que t'racontes, Maurice ? Ben, j'cros bin que t'pousses l'bouchon un p'tit cop trop loin. Attinds 2 minutes. T'as oublié Justine Henin et Kim Clijsters, ch'est m'camarade. I ont eu des rudes palmarès dins l'tennis. Oh, ouais, ouais, mais ch'étot de l'chance. Et i a bin longmint d'tout cha. I a bin longmint, peut-ête. Mais nos Nafissatou Thiam, elle n'arot pas eu eune médaille d'or in heptathlon aux derniers championnats du monde à Londres ? Du monde ! Te n'te rinds pas compte ? Et in France, ch'n'est pas mal non plus. Laure Manaudou in natation, Jeannie Longo in cyclisme, Surya Bonaly in patinage, à ch'que j'sache, ch'est tout d'même pas des hommes, si, hein ? Et j'peux continuer ainsin pindant des heures. Et te sais bin qu'i a des équipes ed femmes dins bramint d'disciplines, hein. Les femmes qui font l'Tour de France in cyclisme, les équipes ed football qui jouent l'Coupe du Monde, les équipes d'handball et d'basket et j'in passe et des meilleus. Ah ouais, te vas sûrmint dire, fin bénache, peut-ête, mais commint qu'cha s'fait qu'in les vot raremint à l'télévision ? Et j'vas t'répinde tout d'un. Et qui qu'ch'est les grands patrons qui pètent bramint d'liards pour avoir les droits d'diffusion des matchs et des exploits sportifs ? Eh ben, j'te l'donne in mille, des hommes, bin évidemment. In vérité, eh ben, is ont l'frousse du diable parce que les femmes, is attirent bramint pus d'téléspectateurs, parce qu'elles jouent bin mieux. Ch'est beaucoup pus biau d'vir in jeu eune femme qu'un homme, de l'vir infourquer un vélo, de l'rouetcher in maillot d'bain, bande de jaloux. Mais un biau jour, ch'est eune femme qui perdra l'pouvoir et qui causera d'diffuser tous les espoirs, tous les sports féminins. Et ch'jour-là, nous autes, les grands sportifs, in p'ra vraimint moutrer au monde intier de quoi qu'in est capable. Adieu l'domination masculine, à nous autes l'pouvoir sportif. Eh, vas-y tout bell'mint, domination masculine, te vas ichi nous faire eune atteinte. Dis, et sinon, à part cha, m'n amour, quo qu'ch'est qu'in minge pour souper ?